Jean Branciard. En attendant l'orage. Dire qu'il n'est de véritable déluge, sans gréements et voiliers pour refuge, c'est alimenter une controverse, pour une simple averse, abonder aux ondées lacrymées d'un Dieu puissant et déprimé. Alors sûr que rien n'ira, au ras d'Arara, entre Azov, Caspienne et Marmara, dans ce nouveau conte de boniment, arrangé à l'héritage de l'Ancien Testament. Et donc il était une fois, qu'au vent venant d'au-delà des pâturages, sentant à l'horizon poindre les orages, on voulut faire comme autrefois, s'équiper d'un rafiot vaste et suffisant, bâti de l'éloquence des artisans, à la promesse d'un avenir chagrin, d'errance, sur les eaux de pluie et des grains. On est peu habitué à l'intérieur des terres, familier des floralies et du carnaval, à bâtir des architectures navales, outre celle d'un embarquement pour s'y taire. Et chacun de mettre la main à l'ouvrage, qui vite sort tôles, piquets et baquets, vite, du fil des vignes pour l'accastillage, des bobines emmêlées et des paquets, vite, vite, des bois, le bois du bastingage, vite à la cuisine sortie de la cage, les perruches et le perroquet pour la mâture, et vite des cordages pour amarrer la bite au taquet, vite, vite du bassin à la bouée de sauvetage, et vite encore bien d'autres acquets, des badines et des bâtons, tout un fourbi de rogatons, pour faire vite et bien un bon voyage. Sûr, d'objets divers on fit un beau bastringue, tendu de drisses aux vergues et des lingues, où l'on put hisser la grand voile, de rouge, tissée en son centre d'une étoile. En vrai, on fit un bateau, et de belle allure, avec les châteaux d'avant et d'arrière, pavoisés de trucs en fer dans la voilure, dont, sans mentir, nous pouvions être fiers. Et les mômes n'étaient pas en reste, entre le chien qui aboie et le chat qui miaule, qui firent de diverses carrioles une flottille de canots et modestes, en prévenance d'avaries funestes, et n'être à la mer que marin mariole. Parés contre vents et tempêtes, impatients de la foudre et d'escampette, nous étions prêts. Mais de l'eau nulle goutte, et l'on avait tout le temps sans doute, quand là-haut y avait s'entourloupa, et que de l'eau il n'y avait toujours pas. Et diable, que les dieux sont fantasques, quand le vent vient de bises en bourrasque, et que vibrent les haubans et les hélingues, de la hune à la ride et la carlingue. C'est un concert de notes et de sons grinceux, ceux d'un ton annoncé mais capricieux, qui frémit sec et chiale en sanglots longs, comme le crin sur les cordes d'un violon. Et teinte au mât 1000 timbales, une fanfare galvanisée par des cymbales. Une symphonie, dirait-on, contemporaine, aux harmoniques et mouvements grincheux, qui s'accommodent aux accords fâcheux, d'une cacophonie stridente et souveraine. Pourtant fille, née d'un bon air, sous le vent, en attente du tonnerre. Et si tout cela n'est pas fluide, c'est qu'il y manque proprement de liquide, tant la pluie fait encore défaut. Et l'on a du temps plus qu'il n'en faut. Et comme ce bateau n'est que le nôtre, alors que chacun veut le sien, rendu fils d'argonaute plus que béotien, nous en faisons quantité d'autres. Puis le vent porte ailleurs des augures semblables, qui s'émeut bientôt d'une future submersion, et s'envisage contre cette prédiction sur une identique coque imperméable. Et ne pas rester les mains dans les poches, quand armés de pelles et de pioches, et d'une folle quantité de courage, on déracine le mont Saint-Michel. On y ajoute quelques rangs d'étages à grand renfort de courte échelle. On le fait croître de tant de pièces montées, qu'enfin il ressemble à la tour de Babel, au milieu d'une mer démontée. Cependant, à l'autre bout de la terre, d'aucuns, à cette prophétie opportune, rêvent d'une telle dérive pour leur fortune, en se libérant d'une union délétère, et qui par des mains adroites s'assure d'un essor de la sorte à l'assat, d'un hospice obscur vers une postérité sûre, dans une espèce de décrochez-moi ça. Et bien d'autres villes encore veulent échapper à leur décor, coquettes affublées de ponts et de coursives, curieuses en déambulations successives, toutes biscornues entre les murs des baraques, accrochées de balcons aux balustres baroques, d'artimons en cacatois et beaupré, ainsi armés pour le monde d'après. Pour les bateaux et les villes, c'est entendu. Mais sur cette vaste mer étendue, n'y a-t-il d'autres pilotages accessibles que ceux de bâtiments submersibles? Encore faut-il aux hommes du temps, additionnant les mois et les contretemps, et qu'en croit l'impatience des matelots à ne pas voir approcher le bord de l'eau, il faut croire que nous en avions. Ainsi donc nous fîmes des avions,
Tous les principes étaient dans nos habitudes, si ce n'était de gagner un peu d'altitude. Encore des vis, des boulons et de la ferraille. Comme au bateau, à l'arrière un gouvernail, sur les côtés des ailes et le moteur devant. Mais sans voile, il n'était guère fait pour le vent. Alors, accordant à nos enfants un privilège, nous ajoutâmes aux villes des manèges, y accrochant les aéroplanes au carrousel. Ces engins, par des délices inutiles, seraient bien nos jardins, des délices futiles, ainsi ornés de breloques et de balancelles. D'abord avertis d'un déluge dégoûtant, de l'eau il n'y avait toujours pas. Et dès lors, pour jouer, on avait tout le temps, puisque le mauvais n'y était pas.